Chiproject chi'epaara enusu ebilion. Embura eyio buna ekogenda nse, moche morore chipaara echi chionsi pi chigendete koroswa. Ebasari ntwabeka korwa chimilioni isato goika chimilioni isano kera ewodi, chiwodi arobaini na tano. Igo sababu teiyo bana baino batachiere ekerasi. Nkobasaba mwensi, aye koinyarete, otige oria otabwati a-apply ebasari. Mogwancha boigo? Ee bono, nario torabe abanto abaya ase Kristo. Narorire omoe ee bono mbuya yarenge, narorire omweshwa aye ebiomba arenge, oranyore mbuya mono, mbuya mono, inchwa. Roiche mama yaikire iga nabo oranyore gekoru nonya ne enusu epigipigi. Ee, aye bono naki gwacha koireta. Ee, omweshimiwa Monyenye nere omo- omo MC iga iga. Egento naye ngoteba ng'a chipara nkorosia tore, chiproject chiatigarete inchera nkorosia tore chibesa ntibwate, egento gioka tiga mbaborie, abanto mbare batakorete egasi, bakorete egasi embeo, Moganie mbaakane chicontractor chiaye nkoro chigoteba epaara eye ekoroku ekoroku Simba Nyaura noyo ere etaiyo batagete baegwe chibesa. Gaki nimbae chibesa morengerere nonye esiesu tekoba boronge. Igo chipaara chirochio baria babwate bakorete egasi kobaakana tore chibesa chiabo. Abanto baminto mweshime omonyene ase eng'encho Nacha bobisi, chendaite egento igo bono tokumia, nacha bobisi naki ndakorangeria nabo ebuchari bwarenge. Naende oyo nere senior, nere omogaka bwe assembly, iga abakwanie. Iga atokwanie.